Dzulo, a Bon Kalindo amene ndithu ndi mkulu wa bungwe lija la Malawi First komanso amene amakonda kuzitchula kuti ndi mtsogoleri kapena kuti president wa anthu osauka kuno ku Malawi anali ku Mangochi. Kumeneko ndithu amayankha mlandu pamaso pa magistrate kuti amayambitsa ziwawa pamene ndithu ankapanga mademo nthawi ina m'mbuyomu mu boma la Mangochi. Ndiye kumeneko a magistrate wa awapeza kuti a Bon Kalindo ndi munthu osalakwa. Ndiye iwowa ndithu mu audio yawo lero akungothokoza Amalawi ambiri amene anasapota pamene ndithu amayankha mulandu umenewu. Koma makamaka a Bon Kalindo anapitiliza kunena kuti nthawi yoopsezana kuno ku Malawi inatha ndipo iwowa adzapitiliza kunena chilungamo pa nkhani zosiyanasiyana zimene zimachitika kuno ku Malawi mosaopsezedwa komanso mopanda mantha. Ndiye nkhani za zimene iwo ndithu anakambapo ndi nkhani za katangale komanso nkhani za imfa ya olemekezeka mtsogoleri wakale a Vice President athu a Saulos Klaus Chilima amene ndithu anafa pa ngozi ya ndege. Iwo akunena kuti iyayi, a Malawi akufuna kudziwa chilungamo ndipo palibe amene angawaopseze kuti asalankhule pamene ndithu a Malawi ambiri akufuna kudziwa chimene chinachitika pa ngozi imeneyi ija. Ndiye tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti a Bon Kalindo akuti chani lero pa 9 July 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. This is Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Munyengo yakung'alula, munyengo yoyima pa chilungamo, munyengo imene ine sinimapanga mantha, the last man standing, mdani nambala 1 wa Chakwera government amene akumusakasaka kumupezera zifukwa chifukwa cha kuyima pa chilungamo kuti athane naye. Koma chinocho kuzera kwa Mulungu komanso Amalawi akufuna kwabwino, Amalawi wosauka, ine ngati purezidenti wawo sindimagwedezeka ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamo mu dziko la demokrasi, osaphethira, osaopa, osafoka. Ndi mawu amene anasiya malemu Saulos Chilima, ndipo mawu amenewa wina akapusa azamupweteka kwambiri. Chino sichimaopa olo kutabwera mfuti mwina 400, chizazemba zonse ndipo chizagwira chipolopolo. Ine ni mwana woopsa kwambiri, ndipo ulo mutapanga propaganda yotani ndikuwalemba maactivist amene timaona kuti awa ndiye maactivist ndikumalemba zokondera inu, mutawalemba mafumu kuti azikondera inu aboma, mutawalemba anthu ena amtongwentongwe omazitenga ngati ndi amawu a Mulungu koma ali afiti a satanic ooneka ngati ndi olalika, izi sizizagwedeza dziko la Malawi. Tizapitirira kunena chilungamo, ndipo ulo mutakonza mapulogalamu okupha anthu, ifenso tizakuphaninso kuzera ku mizimu ya makolo athu, kuzera kwa Mulungu yemweyo tizakuphani. Ndipo muzadabwa kuti olo mfuti zanuzo mutazitchera, palibe mfuti imene iti izaombe. Zipolopolo zanu muzangozitaya. Ife ndife ana woopsa kwambiri, ndipo muzanya nafe, muzalira nafe, muzatuluka mamina. Dziko lino si la munthu, dziko lino si la Chakwera, dziko lino ndi la Malawi. Choncho mukakhala maudindo musamaone ngati inuyo ndinu nambala 1. Nambala 1 ni Mulungu. Mukakhala pa maudindo okusankhaniwo, okusankhaniwonso kukhala anthu osauka, musamatenge anthu osauka ngati ndi agalu. Choncho ndafuna ndikusimikizireni kuti chino chokha chinocho chino chizapitirira kuyima pa chilungamo ndipo sindizapanga mantha konse. Zulo pa 9 July ndi siku limene ine sindizaliyiwalira, ndi siku limene Amalawi osauka sazaliyiwalira, chifukwa tachiona chilungamo chikuyenda ngati madzi pa Mangochi pamene khoti lapeza kuti Chiboni Kalindo the DC ndi wosalakwa pa milandu imene anakonza aboma ndi Chakwera kuti chinocho chimangidwe. Koma Mulungu ndiwazatheka bwanji. Ndafuna ndithokoze mwapaderadera Mulunguyo chifukwa chopangisa kuti zimene amaganiza Satana zilephereke. Komanso ndithokoze kwambiri awa amatchedwa kuti mamajaji, majaji osiyanasiyana komanso ma magistrate osiyanasiyana muno m'Malawi. Mwaonesa kuti inu mmangoyima pa chilungamo, kusatira malamulo, ndipo mmapanga chimene lamulolo lanena. Mukanakhala kuti inu ma magistrate kapena majaji mmasatira zonena za munthu wandale, ambiri ife tili ku ndende. Pa ichi ndikufuna ndikuthokozeni nonse amakhoti amene mukulamulira makhoti, kunena kuti zimene zikufunikira ndi zimenezo, kuti nayenso munthu osauka akayimbere okoma, chifukwa mundende mwathu zaoneka kuti anthu ambiri wa amangonamiziridwa milandu ndi anthu andale ndi cholinga kuti achite score zimene akufuna. Koma inuyo akumakhoti mwaonesa kuti you are genuine people, ndipo munapita ku sukuludi yoyendesa za malamulo, ndipo mmangoyendera malamulowo. Ndi chifukwa chake mmatchedwa ma magistrate komanso majaji. Komanso ndithokoze timu ya maloya anga onse, Lilongwe, Blantyre, Mzuzu, Zomba komanso Mangochi, chifukwa choyima nane pa chilungamo. Munthu ine ndine president wosauka, koma mwayima nane, ndipo sindimachitenga kukhala chimenechi chophweka. Choncho loyaso amene munandiyimirira ku Mangochi, Mangochi mukuyenera muziwe kuti muli ndi loya amene ali wophunzira, amene ali woziwa ntchito yache. Ndikakuthokozeninso inu Amalawi nonse, makamaka inu opempheranso mukhale mkati momo, chifukwa Amalawi mwapemphera, Amalawi mwandiyikiza ineyo, mwandifikisa saizi yondisalira kudya ndi cholinga kuti milandu imeneyi iyende bwino. Ndithokozenso anthu aku Mangochi. Mangochi mwaonesa kunena kuti Mangochi simmagawa masiwiti. Mangochi ndinu anthu woopsa kwambiri. That is why I want to relocate, ndizikakhala ku Mangochi, chifukwa kumeneko ndiye kwangako. Ndithokozenso awa Amalawi First chifukwa chokhala nane nthawi yonse. Mwaonesa kunena kuti inu Amalawi First munabweradi kuzapulumusa Amalawi. Ndipo tikamakonza ma demo posachedwa pompano, tizipanga ma demo sopano ndi ndidi, chifukwa Amalawi ndakunyadirani. Ndipo kuwina kumene tawina ife milandu ijayo, sindawina tusi ineyo, mwawina ndinu Amalawi, chifukwa antongwentongwe awa amafuna andimange ndi cholinga kuti ku Malawi kunoko kusowe munthu wina okuyimirira ninu Amalawi pa nkhani nkhani zanu komanso mavuto amene mukukumana nawo, chifukwa tu Malawi muno muli ma activist onama amene akumabwera mu zina la u activist, koma ali antongwetongwe onama, angofuna kumadya ndalama za boma. Akalankhula ichi kuti boma lizilapasa ndalama, inutu kunja kuno kwatuluka ndalama, chifukwa che boma ilili laphweka, especially now pamene ngozi yatichitikira. Boma ili ndiye likutulusa ndalama kupereka kwa aja amatchedwa ma azibusa, kupereka ndalama kwa mazifumu ofoira, kupereka ndalama kwa ma activist, kupereka ndalama kwa awa atimaatcha kuti atola nkhani. Atola nkhani ambiri muno mMalawi agudwagudwa. That is why akulephera kutulusa nkhani, komanso makamaka amaopa ambiri kumangidwa, koma chino sichimaopa kumangidwa. Choncho Amalawi, ndikunyadireni kwambiri chifukwa cha support imene mwanandipasa masiku onse amene ndikalowa ine ku khoti. Ndipo ndikulonjezeni kuti ndiputa milandu ina yochuluka, chifukwa sindikuopa konse. Milandu iyi ndikuyidikirira, pakali pano ikuthamangira ku 16. Koma chonde aboma kumene muliko, pezani milandu ina mundimangenso, chifukwa ine zolankhulalankhulazi ndiye zilipo zambiri. Koma ngati ili pulogalamu imene ikunenedwa kuti mufuna muzipanga Muzipha anthu. Ine ndekha ndiye pa listipo mundichose, chifukwa ndikupwetekani kwambiri, chifukwa che ine sinimagawaso nane masiwiti. Mwa ine wina adzatengerapo soka posachedwa pompano, chifukwa nanunso muyamba kupita mmodzimmodzi. Mukayerekeza to touch my people, I will also come for you. Ine sindimaopa, inetu sindimaopatu, sindiopa olo mutatulusa apolisi mmene munatulusira dzulo lija, chifukwa ndiye taxpayers money ndiye ikupitatu. A Bon Kalindo, mukuona ngati ndalama za boma kutumiza apolisi 200 kuMangochi dzulo, kuchosa ena kuMachinga, ena kuMtakataka, ena kuSalima, ena ku Monkey Bay, ena kuBalaka. Koma Bon Kalindo, iwe ni mwana liopya kwambiri. Apolisi onse aja amabwerera ineyo, taxpayers money. Ndipo chonde chonde, mugule magalimoto ena anyuwani. Ndikufuna mukamanditenga ndiziyenda pa magalimoto anyuwani. Komanso chonde, Inspector General, yesesani kuti pa convoy yanga imene mmanditengera ija pazikhalanso kasinja, kuti anthu akamaona aziziwadi kuti aya siboma la Chakwera lakwiya. Were, ndikufuna kuti atola nkhani mmene anapangira ngati a MBC mujamo asamabweredi, chifukwa amabwera akamva kuti Boni Kalindo wamangidwa, koma siku limene akuona kuti ndila logamula mulandu amathawa, kuopa kuti akaulula zenizenizo ndiye president aziwa, komanso director general wawo wa MBC so aziwa. Tikunena tu ku MBC kumene anthu akuzunzikako, ma salaries kulibe, komanso ngakhale olo kuti alipire anthu opanga tolo ma drama omwewa apa majiga anzeru nkupangwa saba, sero la sabata ino, anthu amene aja akutenga mwezi uno wa 4 sakulandira ndalama. Kodi tu corruption tu ili posepose tu. Corruption, tikamanena kuti corruption, ndiye muitenge kuchokera ku Entertainers of the Year. Akati ya munthu uja akalandira screen yache, kunena kuti nanga tingokupasani screen iyi, tithandizeni tuka 100,000, akamampasa ndalama yache imene wawina iye ku Entertainers iko, kumamuza kuti akomatu tayesesa kuti tikupezereni ma sponsor, tithandizepo ni 200. Corruption imene ikuchitika muno mMalawi, mwana mbu make mbu. Ngati akuba president, ngati akuba nduna za boma, kuli bwanji anthu ama ma ministry mumabwanamu aba bwanji? Pakali pano tikunena pano, anthu aku ADMARC chasisireni ntchito, pakana lero anthu aku ADMARC sakulandira ndalama zawo. Tikunena pano, nkhani za penshoni tikuzibwereza kawiri ndi kawiri, anthu penshoni sakulandira. Ndi chifukwa chake tikunena kuti ziko ilili silikufunikanso usogoleri uwuwu kuti upitirire. Ndipo asogoleri awawa akapitirira, kuli bwino kungolembera mayiko akunja kuti anthu amenewa atengedwe ku Hague. M'Malawi munomo muna atenge anthu ena azilamula zikoli, chifukwa anthu awawa sali ready kulamula zikoli. Anthu awawa angobwera kuti azabe. Amalawi akuzunzika kopsa, kayekaye ogwira ntchito za private sector. Tikapita mwa amwenye, kuyang'ana salary ya munthu yakwa amwenye, kumva chisoni. Kuyang'ana anthu ogwira ntchito m'ma estate akupangidwa nkhanza, makamaka ku Lujeri Tea Estate kuMulanje ndi ma estate amuthyolo, anthu akuzunzika kopsa. Ndalama yawoyo yochepachepa, koma amwenye, makamaka amwenye amene alowa ma estate ndi azungu ena, ayamba kuzuza anthu, kumatukwana anthu, kumanyoza anthu, kumanena kuti anyani mu dziko lathu lomwe lino. Kuyang'ana ma Chinese akumabwera kuchokera kwawoko kumazayendesa ndithu magalimoto, pomwe Amalawi alimo munotu akusowa ntchito. Boma lathu lilibe chidwi. Inu zoona, maiko ena ali ndi policy yonena kuti palibe munthu wakunja amene angagule malo, palibe munthu wakunja angabwere kumazagwira ntchito za ulebala. Koma ifeyo muno mMalawi, chifukwa cha ulamuliro wa uchisiru, ulamuliro umene ndi wolephera, ukumalola anthu akunja kumazayendesa munomo galimototu, Subaru. Vitz kumayiyendesa pa kampani, ati amene iyi nchina mzungu wachoka kunja, basi ntchito yache ndi driver. Uchisiru weniweni. So palibepo zamantha, palibepo kuopa, tinena chilungamo. Ineyo namuona president uja akulankhula pa 6 Julayi za imfa ya anthu akuchikangawa. Ndiye ndimandabwa kuti, aa, kodi masa ananenanso kuti ati za imfazi anthu asamalankhule? Ndipo peza president uja analankhula kumene kuja kuti adzafera mbendera iyi, ndipo akufuna kuti Amalawi aziwe zenizeni. Inenso ndikulankhula kuti tizafera mbendera iyi, mbendera iyi tizayifera ambiri. Ndipo imfa ya Chilima ikufunika ifufuzidwe bwinobwino. Amalawi akudikira mwachidwi, ndipo ngati simupereka ripoti labwinobwino, muzazionatu. Amalawi akufuna adziwe chimene zinachitika kuchikangawa kuja, kuti ndegeyo zinayenda bwanji. Palibepo zoopsezana pano kumanena kuti ayi, amene ati anene timu, ati azinena timmanga. Ndiyo isoni mukammanga, iye satuluka papero. Mukanimanga ndiyesi mukandipha. Palibe zopanga mantha. Tikuyenera kuti tiziwe zimene zinachitika ndi anthu athu. Olowe kanakhala kuti anafamo munthu mmodzi, kwa ifeyo ni munthu, ndi anthu ambiri. Munthu mmodzi kwa ife ndi anthu ambiri. Tiziwe zimene zinachitika, osakhala kumaopsezana iyayi. Mmene mwabayiba ndalama, mmene mukuona mwakhala inu ndi ndalama, mukuona ngati ndinu madolo. Sinu madolo, ndinu makape, ndipo ana ake ndife tikusendani. Palibe zoopaso iyayi. Ziko lino ndi lathu, dziko lino ndi lathu la Malawi amene akuzunzika, mavuto osiyanasiyana amene akukumana nawo wa Malawi. Ndiye wina ache ukuwakhuta nandolo ache, ukuwabayiba ndalama za boma, uzikanena kuti ayi, ati azinena za imfa za ndege timmanga. Ati amangidwe ndi amako. Ifeyo tizafuna chilungamo chiyime, chilungamo chikhale chilungamo. Timamva chisoni kuona azibusa ena basi kumapita pa TV kumachita parade, osamalankhula, imfa ndi imfa. Osampha mwanako bwanji? Kwaona ena ache ati maucheni ma influencer, FB influencer, kalero akati akamalankhula nkhani anthu ndikumaombera m'manja, kumanena kuti koma amene ndiye akuyenda ndawala yabwinotu, akulankhula bwinotu. Lero akulankhula zazii zongokomesera boma, kumanena kuti ineyo ndikudabwa Amalawi, mukuyichita link imfa imeneyi ndi mtsogoleri amene ujayo anafa, inachitika ngozi. Iweyo unaziwa bwanji kuti imene ija inali ngozi? Inakhala ngozi basi. Uchisiru wa Malawi. Timafuna basi tiziopa boma, tizihonga boma, azitipasa ndalama, azitipasa ma contract, kuopa kumangidwa. Ine ndekha ndi ayi, ndizayima pa chilungamo olo mutabwera kuti mundimangenso lero. Ndipo lero ndikupitanso ku khoti ya Lilongwe. Mutabweranso olo ndi warrant kuti mundimange kuti ndalankhula za ngozi, ndili ready. Bon Kalindo, the DC, mwana upya kwambiri, ndipo ndikuzunguzani. Simunati mudya ine nyama, koma mwidya movutika kwambiri.